Уӕ изӕр хорз, нӕ зынаргъ телекӕсджытӕ! Базонгӕут ног хабӕрттимӕ информацион рауагъд абоны. Президент Гаглойты Алан телефонӕй ныхас кодта Уӕрӕсейы Федерацийы Хицауады сӕрдары хӕдивӕг Александр Новакимӕ. Паддзахады сӕргълӕууӕг бузныг загъта Александр Новакӕн, Хуссар Ирыстонмӕ уӕрӕсейаг экспорты пошлинӕ сисыны фарста аиварс кӕныны хъуыддаджы сӕ фарсмӕ кӕй балӕууыд, уый тыххӕй. Ӕмӕ йын раарфӕ кодта ӕрцӕугӕ ног азы цытӕн. Йӕхирдыгӕй фарс Александр Новак дӕр бузныг загъта президентӕн фӕстиуӕгджын ӕмгуыстады тыххӕй ӕмӕ ӕрцӕугӕ ног азы цытӕн раарфӕ кодта Гаглойты Алан ӕмӕ ӕппӕт Хуссар Ирыстоны адӕмӕн. Президент Гаглойты Алан ма телефонӕй ныхас кодта Уӕрӕсейы президенты администрацийы къухдариуӕггӕнӕджы хӕдивӕг Дмитрий Козакимӕ. Ног азы хӕдразмӕ та ӕнӕхъусдардӕй нӕ баззадысты медикон-социалон центры цӕрджытӕ. Уыдонӕн паддзахады сӕргълӕууӕджы номӕй бакодтой лӕвӕрттӕ. Медикон-социалон центры цӕрджытӕн ног азы размӕ президенты номӕй радтой лӕвӕрттӕ. Президенты администрацийы сӕргълӕууӕджы хӕдивӕг Тыбылты Алан сын раарфӕ кодта Гаглойты Аланы номӕй ӕмӕ банысан кодта, зӕгъгӕ, ног азы алчидӕр фенхъӕлмӕ кӕсы хорз хабӕрттӕм ӕмӕ диссӕгтӕм ӕмӕ уын 2024 аз ӕрхӕссӕд ӕнӕниздзинад ӕмӕ хорз хабӕрттӕ. Ӕппӕт Ирыстонӕн хорз ног аз сӕрсӕуа, мӕ хорз ног аз суайа. Хайомуд нӕ иуылдӕр уӕд. Ӕмӕ мын загъта, афтӕ иуылдӕр дам сыл атыхс. Ӕмӕ дам сын хорздзинӕдтӕ зӕгъ. Алы хатт дӕр амонд. Цин ӕмӕ бузныджы ӕнкъарӕнтӕ бӕрӕгӕй зындысты ацы центры бирӕ азты чи цӕры, уыцы адӕмы цӕсгӕмттыл. Медико-социалон центры директор Теблойты Чермен бузныджы ныхӕстӕ загъта республикӕйы къухдариуӕгадӕн ахӕм аудындзинады тыххӕй ӕмӕ банысан кодта, зӕгъгӕ, паддзахад сӕргълӕууӕг ӕнӕхъусдардӕй нӕ ныууадзы ацы адӕмы. Нӕуӕг нӕ нӕуӕг алчидӕр иугъуызон кӕны. В числе сымах дӕр. Мӕнӕ нӕ президент бахӕс кодта, цӕмӕй нӕуӕг азмӕ мӕнӕ ӕрбахӕссой подароктӕ. Ӕмӕ сын ӕз уӕ номӕй стыр бузныг зӕгъын. Паддзахады сӕргълӕууӕджы номӕй пансионаты цӕрджытӕн радтой ногазон лӕвӕрттӕ. Ацы цау ссис ацӕргӕ адӕммӕ хъусдарды символ ӕмӕ нӕ алыварс уӕвӕг адӕмыл аудын ӕмӕ сын кад кӕнын кӕй хъӕуы, уый нысан. Гӕззаты Елена, Медойты Ренат, информацион рауагъд абон. Цытджын ӕгъдауӕй байгом Знауыры районы сӕйраг назбӕлас, уый цытӕн арӕзт ӕрцыд бӕрӕгбонон концерт, кӕронбӕттӕны сывӕллӕттӕн президенты номӕй бакодтой лӕвӕрттӕ. Знауыры районы культурӕйы хайад ног азы бӕрӕгбонмӕ бацӕттӕ кодта хъӕлдзӕг изӕр. Цытджын ӕгъдауӕй байгом кодтой назбӕлас ӕмӕ сӕ уарзон бӕрӕгбоныл районы цӕрджытӕн бӕлдысты хорз зӕрдӕйы равгимӕ. Банысан ӕрцыд, зӕгъгӕ, ацӕугӕ аз бирӕ хорздзинӕдтӕ ӕмӕ зындзинӕдтыл сымбӕлдыстӕм. Ӕмӕ нӕ ныфс ис, ног 2024 аз нын кӕй ӕрхӕсдзӕн нӕ хӕдзӕрттӕм фарн ӕмӕ амондджын цард. Знауыры районы администрацийы сӕргълӕууӕджы хӕдивӕг Гатыгкоты Раман раарфӕ кодта концертмӕ ӕрбацӕуӕг адӕмӕн. Ног аз нӕм ӕрцӕуы 2024 аз. Мӕ зӕрдӕ зӕгъы хорздзинад, рӕсугъддзинад, дзӕбӕхдзинад иуылдӕр. Знауыр администрацийы номӕй, администрацийы сӕргълӕууӕг Къубусты Алан Тамазович номӕй фӕнды раарфӕ кӕн алкӕмӕн дӕр. Бирӕ азтӕ рӕсугъдӕй, дзӕбӕхӕй уӕ хорз адӕймӕ сӕрут. Знауырӕгтӕн бацӕттӕ ӕрцыд хъӕздыг концертон программӕ. Ам фенӕн уыд аргъӕутты персонажты. Организатортӕ бацархайдтой, цӕмӕй бӕрӕгбонон изӕры уа ирондзинад ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ спайда кодтой Нарты кадджыты хъайтарты фӕлгонцтӕй. Ног азы хорзӕх уӕ ӕмӕ алкӕддӕр ут нӕниз ӕмӕ зӕрдӕрухс! Охуызӕн бӕрӕг у мӕнӕ нӕй, кӕсыс Сослаздоныл дӕм нӕма рбацыд? Ницы сын у. Фӕлӕ мӕнӕ хуыздӕр лӕг нӕй. Ӕз зӕнды къобор дӕн, зӕнды къобор. Кӕм то фесгуыхтӕ? Ӕз нӕ бӕрӕгбонмӕ диссаджы уазӕг ӕрхуыдтон. Кӕуыл то фӕзӕрдиаг дӕ цыма? Нарты Сослан ӕм ӕрцӕудзӕн. Бӕрӕгбонмӕ знауырӕгтӕн фӕуазӕг ӕмӕ арфӕйы ныхӕстӕ загъта президенты администрацийы сӕргълӕууӕджы хӕдивӕг Тыбылты Алан. Уый ӕрӕмбырдуӕвджытӕн раарфӕ кодта нӕ бӕстӕйы сӕргълӕууӕг Гаглойты Аланы номӕй. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, сывӕллӕттӕн президенты номӕй уый ӕрбахаста лӕвӕрттӕ дӕр. Нӕ паддзахады президент Гаглойты Алан Эдуарды фырты номӕй, мӕхи номӕй мӕ фӕнды тынг стыр мӕ тынг зӕрдӕрухс арфӕ ракӕнын сымахӕн. Алы хатт дӕр амондджын ут, ног аз нӕм ӕрцӕуы. Алы хатт дӕр мӕ нӕ хъӕбултӕ хӕсы сывӕллӕттӕ дзӕбӕхӕй ӕмӕ амондджынӕй схъомыл кӕной. Мӕ зӕрдӕ уын ӕви зӕгъы. Ӕппӕт Знауыры стӕй ӕппӕт адӕм сӕрӕй уе ввахс адӕм. Чи уӕ уарзы мӕ кӕй уарзут, уыдонимӕ амондджын цард чи кӕнат. Сывӕллӕттӕн фӕуазӕг сты Ног азы бӕрӕгбоны сӕйраг символтӕ. Митын Дада ӕмӕ Митын чызг дӕр концерты организатортӕ ӕмӕ йӕ хайадисджытӕ бацӕттӕ кодтой алыхуызон кӕфтытӕ ӕмӕ музыкалон композицитӕ. Кӕронбӕттӕны кӕстӕртӕн байуӕрстой нӕ паддзахады сӕргълӕууӕг сын цы лӕвӕрттӕ ӕрбарвыста, уыдон. Сывӕллӕттӕ ӕмӕ залы бадӕг адӕм се ппӕт дӕр райгондӕй баззадысты. Желаем вам на Новый год всех радостей на свете, здоровья на 100 лет вперед и вам, и вашим детям. Хъотаты Алюна, Остаты Зауыр, Тадтаты Оксана, информацион рауагъдабон. Ӕрцӕугӕ Ног аз нысан кӕнынц Ленингоры районы дӕр. Поселочы уагъд ӕрцыд бӕрӕгбонон мадзал аргъӕутты хъайтарты хайадистӕй. Ногазон назбӕлас цытджын ӕгъдауӕй гом ӕрцыд Цъинагары дӕр. Ленингоры поселочы культурӕ ӕмӕ фӕлладуадзӕн парчы ацы бонты ис бӕрӕгбонон атмосферӕ. Адӕм цин кӕнынц ногазон зазбӕласыл ӕмӕ сӕхи цӕттӕ кӕнынц ног азы ӕрбалӕудмӕ. Сабиты сӕ ныййарджытимӕ фӕхуыдтой ног азы сӕйраг символ зазбӕлас байгом кӕнынмӕ. Митын Дада ӕмӕ Митын чызгимӕ уыдон ссыгътой назбӕласы рухсытӕ ӕмӕ кӕрӕдзийӕн ракодтой ногазон арфӕтӕ. Сабитӕ зылдысты аив фӕлыст назбӕласы алыварс ӕмӕ ӕмдзӕвгӕтӕ дзырдтой Митын Дадайӕн. Давайте все вместе, мои дорогие. Раз, два, три, елочка, гори! Еще раз. Еще раз. Ногаз, ногаз, цуй гас, у рӕсугъддӕр аци, де рхастай назбӕлас, сауагътай йыл алцы, уӕлӕ урс-урсид кӕрцы, рацыди Дада, исӕн хъазӕнтӕ ма дзы алкӕмӕн дӕр радта. Ногазон сывӕллӕттӕ цинимӕ кӕмӕ фенхъӕлмӕ кӕсынц, уыцы диссаджы бӕрӕгбон. Цӕрджытӕн ногазон арфӕтӕ ракодта районы администрацийы сӕргълӕууӕг Уалыты Муртаз ӕмӕ сын загъта ӕнӕниздзинад, амонд ӕмӕ хӕрзиуджыты фӕндиӕгтӕ. Дорогие жители Ленингорского района, поселка Ленингор, дорогие наши дети, с наступающим Новым годом! Пожелать вам всего самого-самого наилучшего. Много счастья, много улыбок, много радости вам, вашим близким, нашим маленьким детишкам. Бӕрӕгбоны цытӕн Ленингоры районы администрацийы культурӕйы хайад бацӕттӕ кодта концертон программӕ. Сценӕйы хъуыстысты ногазон зарджытӕ ӕмӕ арфӕйы ныхӕстӕ. Районы администрацийы сӕргълӕууӕг Уалыты Муртаз бузныджы ныхӕстӕ загъта, ногазон бӕрӕгбон чи бацӕттӕ кодта, ӕппӕт уыдонӕн. Хочется выразить благодарность вам всем за то, что вы уделили, нашли время, пришли сюда, поблагодарить организаторов данного мероприятия. Всем вам большое спасибо. Да будет мир в новом году. С Новым годом вас, дорогие мои! Ног азы ӕрбалӕудмӕ ӕнӕрхъӕцӕй ӕнхъӕлмӕ кӕсынц Цъинагары зылды цӕрджытӕ дӕр. Бӕрӕгбонон арфӕтӕ ӕмӕ ногазон зӕрдӕйы равгимӕ ам дӕр бакодтой ногазон назбӕлас. Новогодние игрушки, свечи, хлопушки в нем. А веселые зверюшки мой перевернули дом. Ногазон арфӕтимӕ сын ӕвдыст ӕрцыд бӕрӕгбонон концерт. Сывӕллӕттӕ райстой сӕ ногазон лӕвӕрттӕ ӕмӕ арфӕйы фӕндиӕгтӕ районы сӕргълӕууӕг Уалыты Муртазӕй. Ног азы хорзӕх уӕд адӕм, ногазон хорздзинӕдтӕ хӕссӕд. Ма цыдӕриддӕр уын бӕллиццӕгтӕ ис, ноджы ма иу хатт зӕгъӕм, уыдонӕн дзӕбӕхӕй сыххӕст уой, уый амонды Хуыцау раттӕд. Ног Ног азы цытӕн ма цӕрджытӕн арфӕ ракодта Ленингоры районы администрацийы сӕргълӕууӕджы хӕдивӕг Цъинагары зылды Эльдар Ахмедов дӕр. Алкӕуыл дӕр уӕ бинонтимӕ, кӕстӕртимӕ дзӕбӕхӕй цӕуа алы ног аз дӕр, амонд уӕд. Мӕн фыццаджыдӕр фӕнды стыр бузныг мӕнӕ фыццаг нӕ гыццыл фӕсивӕдӕн, нӕ кӕстӕртӕн. Цыфӕнды ма алы хатт дӕр рӕсугъд кӕнын балц фыццаджыдӕр нӕ кӕстӕр фӕлтӕр. Мӕ фылдӕрӕй-фылдӕр цы кӕной нӕ къабӕзты дӕр, мӕ ӕппӕт нӕ Ирыстоны дӕр, уый стыр Хуыцау раттӕд. Ногазон бӕрӕгбон рауад цымыдисон ӕмӕ ирд тӕлмӕнтӕ ныууагъта ӕрӕмбырдуӕвджытыл. Кокойты Анжела, Мамытаты Геннадий, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд «Абон». Дзауы скъола-интернат ӕмӕ Ленингоры сывӕллӕтты хӕдзары хъомылгӕнинӕгтӕ лӕвӕрттӕ райстой политикон парти Ныхасӕй. Партийы уӕнгтӕ куыд банысан кодтой, афтӕмӕй ӕнӕ ногазон лӕвар мачи хъуамӕ баззайа. Политикон парти Ныхасы фӕсивӕдон хайады уӕнгтӕ ног азы хӕдразмӕ партийы номӕй лӕвӕрттӕ бакодтой Дзауы районы скъола-интернаты скъоладзаутӕн. Скъолайы директор Уалыты Аза банысан кодта, зӕгъгӕ, интернаты хъомылгӕнинӕгтӕм хъӕуы уӕлдай хъусдард дарын ӕмӕ сӕм ахӕм ахаст ис нӕ паддзахады рдыгӕй. Скъола-интернаты сывӕллӕттӕ алы хатт дӕр уӕлдай хъусдарды бын хъуамӕ уой ӕмӕ нӕхи сӕрд алы хатт дӕр ӕвдисынч ӕмӕ сын стыр бузныг кӕй тыххӕй. Сӕ фӕнды тыххӕй дӕр сӕ ма базурӕм, алы хатт дӕр нӕ фарсмӕ вӕййӕм байдайынч. Нӕ газы къӕсӕрыл лӕууӕм ӕмӕ ӕнӕниздзинад ӕмӕ зӕххыл сзӕйддӕр хорздзинӕдтӕй сӕудынӕй хайджын уӕд. Кӕстӕр къласы ахуыргӕнинӕгтӕ политикон парти Ныхасы фӕсивӕдон хайады уӕнгтӕм бакастысты ӕмдзӕвгӕтӕ. Здравствуй, елочка лесная, серебристая густа, ты почем с колеса и, и, и на праздник написа. Политикон парти Ныхасы номӕй ма лӕвӕрттӕ райстой поселочы скъолайы ахуыргӕнинӕгтӕ дӕр. Уыдон ахӕм адджын лӕвӕртты тыххӕй арфӕйы ӕмӕ бузныджы ныхӕстӕ загътой фӕсивӕды минӕвӕрттӕн се рхъуыдыйы тыххӕй. Бафӕндыд сӕ, цӕмӕй ӕнӕниз ӕмӕ адджынӕй цӕрой се ввахс адӕмимӕ. Фыццагӕй фӕндзӕм къласмӕ сын уыди, фӕлӕ ӕхсӕзӕм къласӕй 11 къласмӕ дӕр ӕнхъӕлмӕ кастысты. Стыр бузныг уын, Хуыцау уын радта уыйас тыхтӕ, уыйас хъарутӕ ма лӕггад кӕнынхъом суат адӕмӕн. Ног азыл дзӕбӕхӕй ссӕуӕт алкӕуыл дӕр, уӕ джиппы бӕркад, уӕ зӕрды бӕркад, бирӕ суайа, хӕхсамондӕн Хуыцау зӕгъӕд. Сывӕллӕтты ахуыргӕнджыты номӕй стыр бузныг уӕ лӕвӕртты тыххӕй. Фӕсивӕды минӕвӕрттӕ банысан кодтой, сӕйраджыдӕр лӕвӕрттӕ кӕй райстой ӕхсӕзӕм къласӕй 11-ӕм къласмӕ чи ахуыр кӕны, уыдон. Уымӕн ӕмӕ алы сывӕллон дӕр ног азы хӕдразмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсы йӕ ныййарджытӕй йе та йе ввахс адӕмӕй лӕвар райсынмӕ. Кӕстӕр кълӕсты ахуыргӕнинӕгтӕ уымӕй размӕ райстой ахӕм лӕвӕрттӕ. Молодежный крыло партии Ныхас бацӕттӕ кодта Дзауы сывӕллӕттӕн подароктӕ. Сӕм бацыдыстӕм интернатмӕ, радтам сын лӕвӕрттӕ, мӕ та стӕм Дзауы скъолаймӕ адонӕн дӕр бахастам сӕ лӕвӕрттӕ. Фӕнды раарфӕ кӕнын нӕ Ирыстоны адӕмӕн, нӕ ӕгас нӕм ӕрхӕццӕ кӕнынмӕ, нӕ ӕгас сын адджынӕй сауимон сын стыр Хуыцау раттӕд. Ахӕм лӕвӕрттӕ ма райстой Ленингоры сывӕллӕтты хӕдзары хъомылгӕнинӕгтӕ дӕр. Уататы Алена, Куыдзеты Азӕмӕт, Ӕрсойты Заремӕ, информацион рауагъд «Абон». Цхинвалы уагъд ӕрцыд скъоладзауты хсӕн турнир армспортӕй. Ерыстӕ ӕрвылаз дӕр фӕуадзы горӕты администрацийы спорты хайад. Ныр дӕр та дзы хайад райстой бирӕ скъоладзаутӕ ӕмӕ призтыл тох кодтой 147 ӕвзонг адӕймаджы. Чызджытӕ дихгонд уыдысты 6 уӕзы, лӕппутӕ та 7 уӕзы категорийыл. Ерыстӕм бакӕсынмӕ ӕрбацыдысты республикӕйы тыхджындӕр армхӕцджытӕ. Се хсӕн уыдысты Бетиты Алан, Хӕбӕлаты Арсен ӕмӕ Дыгъуызты Милена. Сӕйраг тӕрхонгӕнӕг уыд зындгонд тренер Джиоты Валери. Ерысты ма горӕты скъолатӕй дарддӕр хайад райстой Дзауы минӕвӕртты дӕр. Турниры фӕстиуджытӕм гӕсгӕ йӕ уӕлахиздзаутӕ ӕмӕ призертӕ хорзӕхджын ӕрцыдысты кады грамотатӕ, майдантӕй ӕмӕ зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕй. Ацы турнир уазын байдайӕм мах именно нӕ ӕгас размӕ алы аз дӕр традиционный турнир нымад хайад исын байдайын чызджытӕ ӕмӕ лӕппутӕ дӕр горӕты скъолайы хсӕн. Мӕ тынг сӕхи бацӕттӕ кӕнын байдайынц, тынг популярный ацы вид спорта нӕ республикӕйы. Сӕхи бацӕттӕ кодтой иууылдӕр дзӕбӕх, тынг дзӕбӕх турнир расайын байдайы алы хатт дӕр, ӕнхъӕлмӕ кӕсын байдайынц. Горӕты командӕтӕ хайад исын байдайынц алы хатт дӕр, фӕлӕ ма Джаши аз вӕлӕ Дзауы командӕ дӕр лӕппутӕ ӕркодтой. Сӕ бауагътам нӕ турниры сӕмӕй участвовать кӕнын. Абон стыр цымыдисон ерыстӕ уадзы горӕты спорткомитеты хистӕр Битеты Гурам. Тынг бирӕ абон хайад исын. Мах дӕр скъола-интернаты ахуыргӕнӕг дӕн. Алы аз дӕр нӕхи фӕцӕттӕ кӕнӕм райс ерыстӕм. Ӕнтыстытӕ дӕр нӕ фӕбӕрӕг кӕн, зӕгъын хъӕуы. Хъыгагӕн, спорт афтӕ ма алчидӕр фыццаг бынат ӕрцахсы, фӕлӕ схайджын кӕцы уыди ӕви дӕр сагъддӕр йӕ аргъ у. Дарддӕр базонгӕут нӕ республикӕйы суткӕйы дӕргъы цахӕм боныгъӕд уыдзӕн, уыимӕ. Знауыры районы уыдзӕн хурбоныгъӕд бонӕй 4 градусы, ӕхсӕвы та 2 градусы уазал. Дзауы районы хурбоныгъӕд бонӕй 4 градусы, ӕхсӕвы та 2 градусы уазал. Къуайсайы дӕр хурбоныгъӕд бонӕй 3 градусы, ӕхсӕвы та 3 градусы уазал. Ленингоры районы хурбоныгъӕд бонӕй 5 градусы, ӕхсӕвы та 1 градус уазал. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр уыдзӕн хурбоныгъӕд бонӕй 5 градусы, ӕхсӕвы та 1 градус уазал. Ахӕм уыдысты нӕ абоны хабӕрттӕ. Народы фембӕлдмӕ эфиры.